Ibá APN Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Abdul Hái, aijja 8 tarík Julai 2018, roibar. Aijjar hóboror headline. Decodda kanunoré héfazot goríbolla ekkadar razinama sáin goijjé Bormá dda Cinar dormiyanot. Mongdu mare táigiyé goijjé Ruáingga ókkolór góror bíçar gíra ókkol báñgi feláibolla order diyé KIA ócoiyemuye. Ehón Bangladecót sára loiyé dé Ruáingga ókkolór hálot, mosibot ar zoruriyat ókkol. Hóboror details. Bormár zalem military dda ar ziín niki hókumotor torfóttun átiyar doijjé dé party ókkol asé hítara, ziín niki bekosúr decítta ókkol asé hítararé ettorfíya kanunor baáre zulúm gorédde híanolla bóliyoré, ziín niki dec bidecóttun insánor hókolla ham gorédde nomainda ókkol asé hítara Bormár hókumotor uore becá-becí pressure der ar pressure diyoré honókkada sáza di nofarédde kiyólla hoilé Cinar torfóttun ziín niki Bormár hókumotor dda átiyar doijjé dé military ókkol asé hítararé bol dedde híanolla bóliyoré pressure di nofarér ar héndilla Cinar dda Bormár dormiyanor maré taalukat mozbut óibolla ar Cinar torfóttun Bormár hókumotoré héfazot goríbolla bóli hoiyóre ziín niki Bormá dda Cinar decodda kanunoré héfazot goríbolla ekkadar razinamaré goto hailla Cinar dda Bormár dormiyanor maré sáin goijjé dé hían hóbor faa giyé. Ar Bormár Home Minister officeottún zibá niki dui lombor pithéye Wenji Cóusuwe hoóde híbaré Cinar torfóttun pablikor héfazotor babote zibár nam niki Mister Zhao Kezhi hoóde híbaye dawot donor zoriya Bormár dui lombor Home Minister Cóusuwer uggúa tim loiyóre Cinar razdán Beijing town hoóde híanor maré zibá niki decodda kanunoré héfazot goríbolla só lomboror miting óiye dé híbar maré házir óiye dé hían hóbor faa giyé. Ar híbar maré Bormá dda Cinar dormiyanor maré 11wán corot loiyóre ekkadar razinama sáin goijjé dé hían zana giyé. Ar 11wán corot híin óilde, ossú zodi Bormát ók Cinar maré ók terrorist ókkolé hámela goillé híinoré duní dec miliyóre héfazot goríbou. Ar ziín niki nicár cis ókkol asé híinor babote duní dec miliyóre dóriyóre zentará niki cis bis ókkol bisér hítararé sáza dibou. Ar ziín niki manúic ókkol fargarádde asé híinoré dóri felibou. Ar ziín niki betting gorér yáni hárahári dedde híinoré rukí dibou. Ar zibá niki cyber attack goríbolla duniyar torfóttun kucíc goríbou dé híinoré duní dec miliyóre cáng goríbou. Ar duní decór dormiyanor maré ziín niki border ókkol asé híantún manúic ókkol góledde dda niyoledde híinor babote mozbutir sáñte héfazot goríbou. Ar e decóttun e decót hóbor ókkol faldaibóu dé hían hóbor faa giyé. Ar Cinar torfóttunó wada diyé dé hondilla hoilé Bormár hókumotor uore honókkada mosibot aiyé dé óite gilé Cinar torfóttun hámica fúañti tákibou bóli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Ar Bormár hókumot zibá niki dimokresir kanunor uzu bodoler ar zibá niki peace process asé híbar maré yó Cinar torfóttun furafur modot goríbou bóli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Héndilla ehón ze Ruáinggagín niki Arkanor bútore asé hítararé Bormár hókumotor zalem military dda ziín niki hókumotor oinno zimmadar ókkol asé hítara becá-becí zulúm gorér, hítararé aza bon gorí félaiyé. Tarár aza bon gorónor zoriya tará ham hozzo gorí nofaríyoré góror maré honó dhílla fori táikke, ar ze góror maré fori táikke ze hítarar héçe ziín niki necá zon ókkol asé hítara gúrafira goittó zailé ziín niki gíra ókkol asé híinoré yó báñgi felibólla yar age becá-becí kucíc goijjé dé hían dahá giyé. Héndilla ziín niki Mongdór elakar maré Ruáingga ókkol basiyóre Arkanor bútore asé hítarar ziín niki góror gíra ókkol asé híinoré báñgi felibólla zibá niki Mongdó KIA-r ócoiyemuye farar ócoiyemura atá fara ókkolor maré zanai diyé dé hían hóbor faa giyé. Ar order híanor maré leikké dé 7 dinor bútore ziín niki Ruáingga ókkolor góror ziín niki bíça ókkol asé héçe ziín niki gíra ókkol asé híinoré joldittú joldi báñgi fela foribóu. Ossú zodi nobáñgedde óite gilé kanun motafek hítararé sáza di zaibou buli hoóiyoré 2 tarikká híyan order diyé, kintu óicoiyumor atór maré 3 tarikká foóñiccé dé híyanoré farar maré elan goijjé dé héttun zana giyé. Ar héndilla Októbor 9 tarík 2016 maré diyán fulic fósor maré etek gorónor zoriya ziín néki Ruáingga ókkolór bíça bári asé híinor maré ziín néki gíra ókkol asé híinoré lofélaibólla yar age zibá néki Kikoromu asé híbaye order diyoré Ruáingga ókkolór gíra bári ziín asé híinoré báñgi félabail, kintu ziín néki Mogór gór ókkol asé ar Indur gór ókkol asé híinor maré ziín néki gíra bára diyé híinoré báñgi noféla, kintu ziín néki Ruáingga ókkolór gór asé híinoré cúde báñgi félabaiyé dé híyano zana giyé, kintu ze gíra báragín néki ziín néki góror maiyafuain ókkol asé hítarar izzotor héfazot goríbolla gíra diyé, maincé nodekíbolla gíra diyé, híinoré ziín néki hókumotor zimmadar ókkol asé hítara musólman ókkolóre beizzoti goríbolla ziín néki Ruáingga ókkolór gíra bára asé híinoré báñgi félabaiyé. Ar héndilla Junor 29 taríkoddá 30 tarík 2018 din ziín néki 551 nombor théyingottún zibá néki 2 lombor théyimur uggúa dhái Nolboinnar maré zaiyoré ziín néki Ruáingga ókkolór góror gíra ókkol asé híinoré báñgi félaibólla order diyé, ar ziín néki gudá ókkolór maré bañcá ókkol asé híinoré yó báñgi félaibólla faijja ókkolóre hoiyé dé híyan zana giyé. Ar héndilla Arkanor maré ziín néki Ruáingga ókkol asé hítararé Bormár hókumotor zalem militeri ókkolé dá ar Mog ókkolé becá-becí dhoilla bodhoilla torika loiyoré zulúm ókkol goré buli hoóiyoré RB Newsor maré leikké dé héttun zana giyé. Héndilla Bormár zalem militariye zulúm ókkol gorónor zoriya zulúmoré bordac gorí nofarí 11 lákor uore Ruáingga ókkol Bangladecór maré zaiyoré sára loiyé, ar héçe sára loiyé dé héçe yó hálot ókkol becá-becí betala. Ar ze Ruáingga ín néki ehón Bangladecór maré sára loiyé héçe 32cán foijjonto kemp ókkolór maré Ruáingga ókkol zaiyoré sára loiyé, ar hítarar hálot becá-becí betala. Ar hítara ehón zórtuanor maré becá-becí tokolifor maré, ar ze Ruáingga ín néki ehón kemor maré zaiyoré sára loiyé hítara kessúye hána finar modot ókkol far, ar kessúye nofar, kessúye sára far, ar kessúye nofar de héndilla becá-becí Ruáingga ókkol asé. Ar héndilla Ruáingga ókkol Bangladecór maré sára loiyé dé hítara hondilla hondilla tokolif ókkol bordac gorér hoilé ziín néki Ruáingga ókkol kemor maré asé hítararé uottú zór diyé tolottún faní uiththé héndilla Ruáingga ókkol terfalor sáni diyoré ziín néki bañcá ókkol bañdíyoré honó dhílla táikke hítarar ziín néki e hátkana soilfati ókkol húrak ókkol faiyé dé híin ó bíziyoré hái nofarér. Ar héndilla hítara ikkáttu ikkáttu modot e hátkana failé yó ziín néki Ruáingga ókkolór gór ókkol asé híin dhufi giyói dé híanolla bóliyoré fúañti fúañti tarár ziín néki hánar húrak ókkol accíl híin bíziyoré borbad giyé gói. Ar kessúttun háibolla tágile yó e hottólla asé, ar kessúlla nokular hétolla bóliyoré Ruáingga ókkol becá-becí tokolifor maré. Ar hítararé hás goríyoré ziín néki bidecór maré Ruáingga ókkol asé hítarattún bicí kéyal gorá foribó, ar tarár héfazoti entezam furafur Ruáingga ókkolóttun kucíc goríyoré entezam gorá foribó. Ar ziín néki ehón Bangladecór maré Ruáingga ókkol asé hítarattún hás gorí ki cizoré zorurot lagibó hoilé tará nizor górbari saríyoré nizor elóm ziín néki forér Bormár maré híin ó saríyoré eçé aiyóre honó dhílla nizor jan basaiyóre sára loiyé hítarattún becá-becí cíkkettá zorurot. Ar hítarattún hárek dhílla elómoré hásil goríbolla bóliyoré ziín néki añárár lidhar ókkol asé hítarattún becá-becí meénnot gorá foribó. Hás goríyoré ziín néki añárár yut ókkol asé hítararé ziyán néki elómor doulot asé híanoré furafur bokcíc gorá foribó. Ar héndilla fuaindé elómoré hásil goríbolla bóliyoré becá-becí kucíc gorá foribó. Ar héndilla ziín néki Ruáingga ókkol 10 kelas, 8 kelas, 9 kelas héndilla foríyoré Bangladecór maré aiccé dé Ruáingga ziín asé hítara kessúye ham faiyóre ham híin loiyóre duadi fori giyé gói, ar kessúye ham nofaiyóre nizor góror maré honó dhílla boói táikke. Héndilla ziín néki Ruáingga ókkol lekáfora bon ói giyé gói, hítararé lekáforar biddagán dibolla bóliyoré ziín néki añárár murubbi ókkol asé hítarattún becá-becí kucíc gorá foribó. Aññí yó héndilla becá-becí murubbi ókkolóre hoói sailám, kintu ziín néki Ruáingar yut ókkol asé hítararé lekáfora foráibolla bóliyoré héddur intrest nogoré. Kiyólla hoilé Agottún hítarar hána fina zorurot buli hoiyóre ziín niki lekáfora asé híin torki óile goríyum buli hoór. Kintu Bormár hókumotóre añáráre elóm hoóde híanoré átiyar hísafe estemal goijjé ar aste aste Ruáingga ókkolóre elóm foittó nodiyóre ziín niki Ruáingga ókkol asé be elómi óiye dé híanolla duniya thíyaye Ruáingga koumoré mojbur koum buliyóre hoór. Kintu ehón ze Ruáinggagín niki asé muúmor zindigiré héndilla elóm ókkol hásil goríyoré hárek dhilla elóm átiyar dóra ók zendilla ók goi, fottí ekzonottún elóm hoóde hían zana foribóu. Ossú zodi añárár koume fottí ekzone elómoré zodi kucíc goríyoré foródde óito gilé duniyaye añáráre mozlum koum hoói nofaribóu. Kiyólla hoilé zendilla niki Bormár hókumote añáráre elómoré hásil goittó noditó saiyé héndilla añáráttun aró elómoré hásil goríbolla becá-becí kucíc gorá foribóu. Ek góror máze fañssúa fua asé dé óito gilé héttun uggúare sairgúa fuaye meénnot goríyoré foráibolla kucíc goríba buli acá gorír. Ar ziín niki kemor máze zimmadari loiyé dé mazí ókkol asé hítaraiyó nizor zimmadarir bútore foijjé dé gór ókkol ziín asé hítara hontará hána finar modot ókkol faiyé ar hontará nófa híinoré saáiyoré tarár hañsé zentará niki nófa hítararé furafur modot gorí zaiba buli acá gorír. Añárár hóborgín saiyó dé híanolla becá-becí cúkuriya. Añárár hóboror muúntu saitó mone hoódde óito gilé añárár YouTube channeloré subscribe goró, Facebook pageoré like goró, Twitteroré follow goró. Añáráttun honó hotá golti failé comment gorí hoibá buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.